Hello, welcome back to my YouTube channel, Thangmai Naga Vlog. Aru moi message ekdam important loi kena ahi ase. Etu age te moi laga channel ke notun viewers thakise koile toh subscribe kuri dibi. Aro like, comments, share kuri dibi koina etu bi request kuri ase. Aji laga important message toh mohan Mon district under te rasta highway dig up kurina thaka opor te loi ahi ase. Sob jaga te highway dig up hua piche te ekdam rasta toh bia hoi ase aro notun construction toh aha nai. Hoile bi etu notun construction naha age te kun para etu rasta toh maintain kuribo, etu opor te public sob naam te etu request kuri ase. Especially etu Mon aro Longching majo te etu border road under te thakise, hoile bi border road tu tahan chari na jaise, tahan laga kam pura. Hoile bi kun bi dig up nakurina aro rasta tu kun bi nai etu banabole. Jongol jongol hoina ase aro jaga jaga te landslide bi ahikena ase. Etu para request kura toh Mon DC aro ADC Aboi, EAC Longching, etu khan sob milai kena etu rasta kineka maintain kuribo, etu karne administration side te aro department kun kun hoile bi etu rasta toh bonai dile bhal aro chinko cutting kurile bhal hobo koina etu request kuri ase. Aro driver khan bi sob care kuribi kile ekdam speed pra cholaise koile toh apna khan la gari accident hobo, nohoile ekta ekta laga lagi hobo. Etu karne sob bhal pra rasta te aste pra ena birabole koshish kuribi koina bi etu bi request kuri ase. Kile man passenger buki na nohoile saman khan buki na bira time te etu rasta te accident hoile sob dukh pabo. Etu karne morom pra driver khan bi bhal pra gari toh cholabi koina etu janai di ase. Etu moi laga message toh sob department ke etu bi janai di ase. Thank you for watching my video. God bless you all.